Cześć, nazywam się Mirosław Kosmaczewski i razem z żoną prowadzimy firmę JMK Kosmaczewscy Nieruchomości. W tym filmie dowiesz się, co robimy, kiedy najemca nie płaci. Przede wszystkim kluczowa jest regularna kontrola płatności. W naszej firmie mamy osobę odpowiedzialną za ten proces, która regularnie kontroluje wpłaty najemców. Co jeśli jednak najemca nie zapłacił? Tutaj mamy szereg narzędzi, które zawierają się w tzw. windykacji miękkiej, które przede wszystkim pozwalają nam zdiagnozować problem. Zaczynamy od rozmowy telefonicznej, wysłania SMS-a, maila, kontaktu osobistego. W większości przypadków wystarczające jest to do tego, żeby najemca spłacił swoje zobowiązania. Pozwala nam to przede wszystkim dowiedzieć się, jaki jest problem po stronie najemcy, z czego wynika brak płatności, czy jest to problem chwilowy, zapomnienie, czy jest to problem, który będziemy mieli przez dłuższy czas. Kolejnym krokiem jest sformalizowanie tego procesu. Rozpoczynamy od wezwania do zapłaty. Tutaj możemy zastosować dwa rodzaje wezwania do zapłaty. Zwykłe, proste wezwanie do zapłaty. My jednak stosujemy wezwanie do zapłaty, które umożliwia nam następnie wpisanie dłużnika do Krajowego Rejestru Długów. Krajowy Rejestr Długów jest narzędziem, które pozwala zweryfikować potencjalnemu kontrahentowi osobę fizyczną czy firmę jako wiarygodnego partnera do prowadzenia biznesów czy do zawarcia umowy. Wpis do Krajowego Rejestru Długów bardzo komplikuje najemcom, przedsiębiorcom, firmom funkcjonowanie. Musimy również zastanowić się, czy naszym celem jest uzyskanie tylko i wyłącznie pieniędzy, czy także uzyskanie mieszkania do dalszego najmu. Jeśli to drugie, mamy tutaj określoną procedurę prawną, która umożliwia nam wypowiedzenie umowy najmu. W tym celu musimy wysłać wezwanie do zapłaty, wyznaczając dodatkowy miesięczny termin do zapłaty najemcy. Niestety to wezwanie możemy wysłać dopiero, jeśli najemca zalega z 3 pełnymi okresami płatności. Kiedy wszystkie ruchy zawiodły, musimy skierować w przypadku najmu zwykłego pozew o eksmisję, w przypadku najmu okazjonalnego wniosek o nadanie klauzuli wykonalności na oświadczeniu o poddaniu się egzekucji przez najemcę. O samej eksmisji opowiemy w innym filmie. Na dzisiaj zarządzamy ponad 400 mieszkaniami. Właściwie w żadnym z nich nie mamy poważnych problemów płatnościowych. To pokazuje, jak ważna jest szczegółowa weryfikacja najemcy. Jeśli masz mieszkanie do wynajęcia, obawiasz się całego procesu najmu, obawiasz się o bezpieczeństwo tego najmu, zadzwoń do nas.